en el video les voy a enseñar cómo hacer una fogata y vamos a empezar. Pues bueno, aquí estoy en mi campana y aquí ya saben que tengo una fogata ahí quemándose, si la ven. Voy a poner un drama persona. Ahí está la fogata, pero yo les voy a enseñar a hacer otra. Van a necesitar algo que ustedes quieran. Pueden usar cristal, no importa si es cristal, pasto o piedras o hojas o de alfombras más. ¡Mande! ¡Báñate! Ahorita. Y vamos a agarrar un torno. Van a poner soportes de armadura así para voltearlo hacia los lados. Y otra también botón de bonito. Así los quedáis. Sí. Así os quedáis y aquí tengo un coche. Creo que estaba por aquí. Si lo pueden ustedes cargar de ese pack de Minecraft. Se llama Camp Craft.
generadores nuevos. Gracias. Y esto es como para acostarse. ¿Dónde está? Tenemos un te vas a caer. Y pues bueno, nos vemos para el otro video, pero si no se van a de comando. Bueno, hi, en arroba no, man. Le vamos a poner esto y ponemos blog. Y ya que también esto van a tener aquí su bloque de comandos. Y lo ponen aquí y ya podemos dar su descripción. Y pues bueno, ya. Y